Neviděl, no to jsem viděl. Jak sleduje. Že je to vždy vidět, je to vidět, je dobrý. Je tam cukor. Možno, že robiť cukrovici, no robiť vždy s cukrom. Tovarek čaj dá ho do takéto kvantity, dá tam cukor a cukor. Prečo by túto nemohla robiť? Protože jeden strany. No a my ho vaše spánie. Třeba aj ten dron. No, jsem to chtěla, ale nemám žičku. Okay. Takže žičku já nepotřebuji. Díky. A čo? Trochu odtíkal. Ja to tam zažil v tom sebe. To tak dělá. That was enough to see them qualify for the European Championship final for the first time. You know, Oni boli slyšela ty balgy nemáme. No, však už jste si do toho všiml. Máš dvě ty pinetky? Of the objection, which is delayed the completion of this year's tournament. Caroline Taylor claiming that Garda College fielded ineligible players in their second round game. They then moved on to beat Cork here in the quarter-final. So if that objection is upheld, it should see action back in next week. Of course, we're waiting to find out who they are. Ako? Jo, až tam je vaša vína. To si dneska dáme. No, zastavíme nie na piknik. Však máme, my ideme... Poďme dneska na nejaký piknik? Nechci tam jestli. Lebo my sa máme ísť pozrieť nejakému jazeru. Máme tam zakruškované jazero, nejaké, že veľmi krásne. Ok, fotky nám ukazovala. Máš chuť na Irish breakfast? Mám chuť na Irish breakfast. Ne. Ty len také vyberané jedlá, áno? Tak bacon a vajíčka zmáš, ne? Ale máme jinou bacon. Ale to že jsou takové... Normálne. Normálně, jako až Sparky to nevypadá. No. Uvnitř je to takové, taková bílá hmota. Ale to, co je dobrý? Ale říkala, že si tady můžeme dát i cornflakes. Mhm. Nechcete zavím všude jsem nečekala. Ale len tak pijanku. To je dobře. Ne, se dali. Co? Na zdravie. No, to lepší ten čas. Tam dáš trošku toho. Ale žičkou. Ja nevidel, ja som mám tak. Ukázať. To víno. Musíš prezentovať najprv. Než on príde a otvorí ho. Potom keď ho položíš, tak ho musíš položiť to etiketu hostovi. To vidíš, Peťa? Tam robil školenie. Sa volá, že Jirka Markuzi. Čo? Je. Dobre to vyzerá. Je? To máš od koho, že si dávaš? Ja si dávam stále sirup do oného. No ja som chcel softek. Ja, nie, je to ovocne. No ja keď si... Jaj. Čo? Či už jedzte? Papajte. Nie, to také dobré? Vychodím vám to. Usmej sa pro maminku.
To je pro maminku video. Ty to pošlo zřejmě. Ne, dám to na internet. Ne. Mám tam ještě jiné videa, ani neví o tom. Fotky tam už nejsou. Aha. A nebavíme se o tom. Ne, dobré. Stále má to 1000 km šoferovania. 60. Tak to jsme teď. Dobre 2 hodiny. Šoferovania. Jako 2 hodiny? Tak je to svaté s tým piknikom. Ideme na piknik. Ideme na piknik. K tomu jazeru. Máme. Čo ja som nevedel, čo mám zobrať. No už teraz to konečne viete, no. To malo byť prekvapenie. To je to prekvapenie. Fúha, strašne, vidíš. To je na piknik. A ty to prozradil. Troška to vieme, ne? To víme. Že ideme. Teraz už tam ideme. Všetko ideme. No, je strašne prekvapenie. Akože ako sa tešíš? Dobre, juhu. Thank you. Now, you okay for everything? Yeah. It's perfect. Where are you going today? Oh. You don't know back to the Dublin. Oh, back to that one. Thank you. Civil rights movement. Mr. Obama says his faith in the possibility of creating a more perfect union came from his life story as well as his political philosophy. I was in North Carolina a few years back, and I've never come across one of the most racist places in all of my life. No, proste książę tam ja idę. Kurde. Patrz, ja to odfotím, keď chceš.